والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البريات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، وانا زمت النبوة نانشل تتايب. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ولا تكف ما ليس لك به علم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna jira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tin pun kpuɣi ti aya maa na ka o yɛli yɛltɔɣa ti ti ni hali ti paagi ti ti daa zaŋla wa awful kayla iza kiltum wa zinu bil qistat al mustaqim bala maa. N ni ka ti daa kana ti zani ti ni daa zani nimaani maa ka yɛltɔɣa pam mi daa yɛli puuni zina yɛltɔɣa daa yina ka ninsalinim ku yirim ka di yina ka naan chɛ Naawuni yɛli ni ti palimi alikauli, o daa alikauli shɛli o ni niŋ ti ti maa, ti palimi, ti yi pali o gba ni pali alikauli ti ti. Ti mi ni wurim alikauli maa ka bi doli li, ti siri sani niŋ halaka. Di zaaha di daa tɔɣisiya ka o zaŋ li kana ti zani la kpe maa ni ni ka ti yɛn kpuɣi zuŋɔ lan zaŋ chaŋ maa. Wala takfu maa laysa laka bihi ilm bee o ka o bi zani ni ka yɛri ti n-tɛha sun ti ni zaŋ Naawuni yɛltɔɣa ŋɔ maa zaa ka di tumdi tuma, ti di nyɛla ban yɛn vuhi tiŋgbani yaaŋa zuɣu, amaa di bi tumdi tuma. Wala takul maa laysa laka bihi ilm, ni a di yɛli a ni ka binshɛɣu baŋsim, di yɛli a ni ka binshɛɣu baŋsim. A ni bo di za a mi di zani ti li. Ti mi ni ka binyɛr shɛŋa baŋsim din ka ti kpalim yɛra. So kari baŋsim ka yɛli bahim ka a gba dii kari baŋsim ka dii deegi n-gba yɛli li chaŋ ha. O ku nya ʒii ka o zaŋ ʒii maa ka di tum tuma. Naawuni zom ti nambɔɣu ni ti di yɛri binshɛɣu ti ni kari baŋsim. Inna as-sam'a wal-basara wal-fu'aad. To Naawuni zom ti nambɔɣu. O na bi zani ka na kuli maan pahiri ti. O na kuli maan pahiri ti inna as-sam'a bee wal-basar. O ni yɛli ni a di yɛli binshɛɣu a ni kari baŋsim maa, a bi nya, a ni bo, a bi mi, ka yɛn ni nyɛ m-mi. A mi kari yɛlimaŋli, a mi bi mi di din pili shɛm, a bi mi din naari, din daa naai shɛm, ka yi naan mi li. Ka a bi nya, ka yi naan nyaya, wa ra'ayta, ka a yɛn naan nyaya, a mi bi nya, a mi bi nya, a mi bi wum. Ka o naan kana ti yɛli ni inna sama, ni a nya wumbu maa yaa, ni a nya, a nya wumbu ni basɔri maa gba mi nyabu m-bala. Ti suhuri ŋɔ din tɛhi yɛtɔɣ shɛŋa, suhuri maa ni tɛhi yɛtɔɣ shɛŋa, a ni nya shɛŋa, a nyɛla ni lihi shɛli ka suhuri tɛhi ka a fiili shɛli zaaha, di zaa nyɛla wula? Kullu ulaika kana anhu mas'ula. To, ni di zaaha bi sankara di zaa sariya. A ni bi nya shɛli ka yɛn ni a nyaya la, a ni bi wum shɛli ka yɛn ni a wumya la, a ni bi, a ni ku fiili binshɛɣu ka di zaŋ li yɛli la ka di tumdi tuma chani la, di zaaha, a suhu maa puuni, suhu maa ni ku tɛhi binshɛɣu ka a mali tumdi tuma, di zaaha, di sankara zaa sariya biɛɣu ni chiyaama. Di zuɣu ti kpaŋ ti maŋa, ti bi nyari ka yɛri ŋɔ maa, di zooya pam ti ti, ni ti bi wum ka yɛn ni ti wumya. Ti bi wum maa nyɛla wula? Ti bi wum di yɛlimaŋli nir sani. A bi wum di yɛlimaŋli ŋun niŋ li maa sani, ka yɛn a wumya? A wumla sam, a wumla kpaŋkpaŋa bee ka a so ku tɛha yɛli li ka a zaŋ di yɛli, Man ni ku nya shɛm m-bala maa, Naawuni zom ti nambɔɣu. Kaman kaman ti pun mali ŋmahindi ŋmahinli, a kana ti a gari ti na nyɛ so ni ku ʒe dayili samban ni. O ni chɛ dayili sambani maa, a bi bɔhi nya, a bi a bi bɔhi nya bɔ n-tih o nimaani na, binshɛɣu zuɣu n-tih o ka o ti ʒe nimaani maa, ka di gahira ti o zaɣili pilila dam nyu o, n-kul nya o ka o ʒe dayili maa. Di saha a kpe Naawuni taali ni. Din tooi niŋ ka di nyɛla daliri shɛli n-taɣ o ka o ʒe nimaani maa. Di yi pala a kul nya n-ka o kpuɣi dam maa kpa o naŋgbani bee ka a nya paɣa mini doo ka bɛ ʒe shɛli polo. Bɛ ni ʒe shɛli polo ŋɔ maa yaa, ka bɛ, ka a nya paɣa maa ni kanna ka doo maa kani. Tooi niŋ ka doo ŋɔ maa o bɔrila soli, o bi baŋ soli maa bee paɣa ŋɔ maa o kanna m-bi baŋ soli bee m-mali bɔhigu ni o bɔhi m-baŋ o chandi ŋɔ shee ka ka nya so, o bi nya so, o nyɛla doo ni kanna ka o niŋ la ka o bɔhiri doo ŋɔ yɛtɔɣa ka a di kana ti gabi yɛla nimaani. Ka a di nyama ka di ŋmaligi nti gabi yɛla. Tɔ di saha ti be lala hali puuni zaaha ni bɛ saŋ kariti sariya, bɛ saŋ kariti sariya biɛɣu ni chiyaama, ti nina polo, nina ni nya shɛli, tiba ni wum shɛli, niŋgbuŋ maa ni ku feesi yɛtɔɣ shɛŋa zaaha, insha Allah, bɛ saŋ kari di zaa sariya biɛɣu ni chiyaama. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naan chɛ ka ti yɛrila yɛlimaŋli ka bi ŋmari ʒiri. Ti nya ka yɛtɔɣa zaa gba ka a yɛn mi li ka zaŋ yɛra. Shɛŋa beni di bi tu ni a zaŋ yɛli, din yɛn yɛli maa beni mi, amaa ti ŋuna di shɛli kam zaa ti kuli nyɛla ban yɛra, Naawuni zom ti nambɔɣu. Tɔ ti chani. Wala tamshi fil ardi maraha. Tɔ wala tamshi fil ardi maraha, ni a mi di chani tiŋgbani yaaŋa zuɣu yaa ni jirimaŋkai mi takabbur wa khuyala, di chani ni jirimaŋkai, di chani ni ni wuhimaŋa. Ka a kul wuhir amaŋa n-kul duhir amaŋa ka di bi naara. Nyin ŋuna, nyin ŋmanila kaman nyin kpeela n-kani. Mm-mm, di kpaɣ amaŋa jirimaŋkai kpuɣibu. Innaka lan takhriqa al-arda wa lan tabluga al-jibala tula. To na baŋ kadama yaa nyin yaa nyin ŋun chani diri amaŋ ŋɔ n-duhiri amaŋ ŋɔ yaa niŋ jirimaŋkai ŋɔ maa yaa. N fuhiri amaŋ tiŋgbani yaaŋa zuɣu, o kul chanimi, o kul chanimi, o bi chandi din tu ni o chaŋ shɛm. O kul chanimi n-gamda, Dagbanli maa ni chaŋ gam bee o ku chani n-kul chani gamda. Imma binshɛɣu ka Naawuni ku baligi ti o ka o zaŋ chani gamdi n-fuhira. Bee gba a ku yɛn nyɛla so di pala di pala di biɛlimi gba o, amaa ka o zaŋ chaŋ gam maa ka di lebi o biɛhigu. Kaŋkam zaa ŋun bɔri ni o du m-pala o tab zuɣu, ka Naawuni bi zani ni ka yɛra ya ni innaka m-bo. Innaka lan takhriqa al-ard. Ni a ni chani gamdi maa yaa, ni a pala a ku tooi a ku tooi m-bɔɣi tiŋgbani, a ni ku tam tiŋgbani shɛli zuɣu maa, a ni tooi gam n-gam di zuɣu ka di bɔɣi? Nhim, a ni tooi gari zuɣu ka di bɔɣi? Tiŋgbani bi yɛn tooi niŋ tiŋgbani yaa ni paai shɛm m-bala maa. A ku tooi tam di zuɣu chani gamli ka tiŋgbani maa bɔɣi. Walan tabluga al-jibala tula. A mi, a mi chaŋ gam ŋɔ maa yaa, di ku tooi chɛ ka a waɣa gari zoli. Zoli, a ku tooi, a ku tooi waɣa gari zoli. Zoli ni ku ʒiya maa nyɛmi a ku nyɛ ŋun waɣa binshɛɣu kam mi ka a ti sa zoli gbuni o ku, o ku nyɛla zaɣ, zaɣ kpirimbili ʒe di gbunni. A ku waɣa binshɛɣu kam. Ka kana ka kana ti zani zoli gbuni, a ku yɛn nyɛla zaɣ kpirimbili ʒe di gbuni. To nimaani maa di wuhiri ti la waazu maa, waazu kara ka di wuhiri ti maa. Di wuhiri ti mi kadama Naawuni binnamda yaa, di galisiya. Naawuni binnamda, di gal, di ka ti ku yɛn lihi ka zaŋ baŋ ni Naawuni beni. Wula ka tiŋ, tiŋgbani maa doya maa ka zoya maa, zoya be di ni. Ka zoya ŋɔ mi, di pala zoya maa, di nyɛla tiŋgbani maa zaa. Di malila luɣ shɛŋa din, din yina, din pilipili yina. To lala zoya ŋɔ maa, a yi kana ti yuli, Naawuni ni, o ni, o ni nam tiŋgbani maa, Ka o nam zoya ŋɔ zaŋ zali tiŋgbani ni ka di gbubi li, ka di gbubi tiŋgbani ka ti chani maa. Din chaɣ ti gbubi li ka ti chani ka di bi di bi di bi n-ʒiri ti luhira. Tiŋgbani shɛli di zoya maa m-be tiŋgbani maa n-gbubi gbubi li ʒi. Di yi kani ti di ti ku tooi tam di zuɣu chaŋ di naan ʒi ti luhi. Ka o chaɣ ti be tiŋgbani ni n-gbubi li zaya ka naan chɛ ka di shɛŋa shɛŋa ka di yina nti za zuɣusaa ka di yina tiŋgbani ni ka ti nyari li amaa ti bi nya din be tiŋgbani puuni la. Din be zuɣusaa ŋɔ ka ti nyara. To ti nyari maa waazu kara m-bala ka o chaɣiri di niŋ ti ti maa ni ti nyali ka ti baŋ kaman ŋun naa maa beni. Ti baŋ kaman Naawuni beni, di zuɣu ti di chani gamdi tiŋgbani yaaŋa zuɣu. Naawuni beni, ka dama ti ni nya Naawuni la, Naawuni n-tu ni o niŋ la ni o gambi o. To bisimila. Kullu zalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha. Wa iyazu billah, Naawuni zom ti nambɔɣu. Ni lala maa, ni di zaaha, kullu zalika, ni binshɛɣukam zaa ŋun Naawuni ni mɔŋ ti a maa, maa nahaytuka anhu, o ni ku mɔŋdi binshɛɣukam zaa di zuɣu tin ya maa yaa, ni zaɣ biɛɣu zaa m-bala, yi Duuma Naawuni sani, zaɣ biɛɣu zaa m-bala, Naawuni bi deei li, Naawuni zaɣisi li, ni ti di niŋdi li, ti be lala halli puuni. Ti be lala halli puuni yaa, insha Allah, yɛli sa nyɛ ti biɛɣu ni chiyaama zuɣu. Tiŋgbani maa, o nammi ti ti ni ti zaŋ li ka di wuhi ti na ŋun Naawuni. Tiŋgbani, tiŋgbani ni doya maa, a gbiri li, a ku gbiri li chana, bɔ n-ti yɛn yina? Kom. Kom n-ti yɛn yina. Kom maa nyaaŋa, ni yi na ku gbiri chana, bɔ n-ti yɛn tɔhi na? Buɣim yɛn tɔhi yina. To lala buɣim maa, lala buɣim maa di bimbo di nyuhi ka ti nyari petrol mini diesel nim tiŋgbani yaangi zuɣu maa. Ka Naawuni chɛ ka di pa kom maa zuɣu, ka di yina m-pa mɔɣa maa zuɣu yaa, ka o chɛ ka di mali di mali din be yaɣ shɛŋa. Bɛ yi zaŋ machines maa tim ka bɛ ka di voori petrol mini diesel ŋɔ n-yirina, ka naan chɛ ka di bi gariti ko shɛŋa ti ni nyuri la ni. Mari gariti nyuri di naan taai ti buɣim. Di yi yɛn gari ti nyuri shɛŋa maa di naan ku taai ti buɣim. Di bi zaŋ ka mari di nyɛ di malila power. To di zuɣu ti yi chaŋ ti yuli ŋɔ maa zaa maa, ti yɛn nyɛla n Duuma Naawuni o nam ka di nyɛ din galisi n-gari binshɛɣukam zaaha. Naawuni zom ti nambɔɣu. Di zuɣu yaa ni ti baŋ kadama lala jirimankai lala jirimankai ni chaŋ gam tiŋgbani yaangu zuɣu ni m bi nya ka ya na nyaya, m bi wum ka ya na wumya. A bi wum ya amri ŋɔ amri nyɛli, di nyɛla lahibali n-nyɛ li ka n zaŋ tin ya ka nyɛ ka nyɛ wahayi n-siɣi na yi sani n-yi a Duuma Naawuni sani na zaŋ yi bimbɔŋ na, a Duuma Naawuni hikimanim maa puuni shɛli m-bala maa, ka di yina, di mi yila ya polo ni, di yila Kur'aan puuni ka o zaŋ li niŋ na ka ti nyari li karindili ŋɔ maa. Di zuɣu ti kpaŋ ti maŋa n-yiri ni tinim ka o bɔri ka niŋdi shɛm maa, ti karindi, bia karim wuhi ti o ni yihi ti ti Daanabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na, ka o ti karim Kur'aan maa n-zaŋ li ti ti ya ka ti niŋ o, ti gbaai ti maŋ ka chɛ li. Amaa ti ku karindi wumda ka bi gbaai ti maŋ ka chɛ li. Ka ku be di ni, di ŋuna mi ti niŋ halaka. Amaa a mi na bi yɛn baŋ a ni bi nyari kpibu maa, a ni bi nya, a ni bi nya ka so kpi n-chaŋ ka lab maa na. Di zuɣu ti pam yɛrimi ni ŋun kpi n-chaŋ ka lab na. Di zuɣu bɛ dii bi ti yɛlimaŋli ni biɛɣu ni chiyaama maa di shiri beni. Bɛ ti, bɛ tila yɛlimaŋli ni a ni ku kpi di naami maa, ashee di bi naagi. Na so ŋun tooi ku nam ma maa ka lan tooi ku a maa yaa, o nyɛla ŋun yɛn yiɣisi yaa. Di zuɣu a ni kul kpi maa, a ni kpi n-naai tam shɛl la, a ni nɛmi chani maa ha. Nyɛvili maa nyɛ daadam nyɛvili ŋɔ din chaŋ ti be din yɛn be shɛli. Niŋgbuŋ ŋɔ yɛn kpalim tiŋgbani ni m-pooi daba ata, daba ata ka di piri yaɣinli, di ku piri yaɣinli daba ata, ninsali kpe, ninsali paai daba ata kpe n-chaŋ ti kuri yin sɔɣiso daba ata dali, ka a nya o ni piri yaɣinli shɛm doya nimbɔɣu ni gbaaga. Daba ata ka o piri yaɣinli, daba apɔin dali ka o tahi, o tahi ka di, ka zunzuya dii wɔɣira n-lan ŋmaligi di nimdi maa zaa. Ka chɛ ban yɛn ka, bɛ ni nyɛ shɛŋa ban yɛn kana ti nyihi nyihi koba ŋɔ. To ti ni ni nyɛri koba ŋɔ ni do gbala ni shɛm maa, ka ti ni zaŋ li zali ni a ku kpi di naam maa, ka di tumdi ti ni bɔri shɛli, n-dii chani gamda, n-dii yɛr o yubu chani gamda. Naawuni zom ti nambɔɣu. A ni tooi kana, n ni tooi teegi kisa shɛli beni ka afa so ni o daa kul nyɛla ŋun yɔɣira. Balibu maa ti ku nya daliya daliya suŋ ka o zaŋ li n-dii yɔɣiri niŋdi o taba, ka o ti ku zaŋ li yɔɣiri yaa kul kanna. O mi ti ku paai niriba sanna ka o dii gamda. To o gambu ŋɔ puuni, ashee biɛɣu kam ŋun kul gamdi shɛm maa, tiŋgbani yɛrila n Duuma Naawuni, n Duuma Naawuni, a dagbari ŋɔ maa ni ni go n-zaŋ omaŋ n-gamdi shɛm ŋɔ maa, ka a ku yuun o, a di ku bahi ma ni n gbahim o, n naan gbaag o azaaba gbaabu. Tiŋgbani ma tiŋgbani zaa din doya mi yɛri yɛtɔɣa tiri Naawuni, ka yɛtɔɣa ti ti, amaa tinim bi yɛn wum. Dindali maa ka o yaa ku yina, ka Duuma naan chaɣ tiŋgbani niŋ la o tiŋgbani guhi o gbaya ni. Ka o kul kuhira, ka tiŋgbani gɔhiri chana, ka o kuhira, ka tiŋgbani gɔhiri chana, ka o kuhira, ka tiŋgbani zaa ti folo. Ni o na bi paai tiŋgbani ni hal ni zuŋɔ, o mi ti, o mi na bi yɛn paai, o ti yɛn paai Chiyaama dabisili. Wa inna ilayhi raji'un. Naawuni zom ti nambɔɣu. To, ti chɛ. Wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar. To nduma ni Annabi sani ka na ku lan yɛri ti ni ti di bo binshɛɣu pahi Naawuni zuɣu, ti di bo duuma so m-pahi ti Naawuni so ti ni yɛm ni ŋɔ zuɣu, di bi niŋ. La taqul, la taj'al ma'a Allahi, la taqul ma'a Allahi ilahan akhara, fatalqa fatatruhu fi jahannama maluman. Fatulqa fi jahannama maluman madhura. Naawuni zom ti nambɔɣu ka chɛ ti taya paŋ ti. Ni ti di bo binshɛɣu pahi Naawuni zuɣu jɛm, a yi ku kpaŋ amaŋ bo binshɛɣu pahi Naawuni zuɣu n-jɛmda, ti niriba pam beni, ti, ti, ti bi ti yɛlimaŋli ni Duuma Naawuni binyɛhiri, ka tila yɛlimaŋli ti ninsal taba tima ni din yɛn kpaŋ a, din yɛn ti a, din yɛn ti a alaafee. Ka, ka di mi nyɛla chɛfurilim n-nyɛ, n-nyɛ, ɛɛn, Naawuni so ka a yɛn bo m-pahi Naawuni zuɣu, ka naan deei lala tim maa na nti nyu. Ka zom Naawuni, a yi, a yi, a yi gbubi dɔro maa, Ka tibiri Naawuni yɛn daa tibiri li shɛm maa, ka bi birigi, ka bi birigi ni Naawuni ni ŋun yɛn ti a tim ŋɔ maa, o yɛn wuhila Naawuni so dabam, ka a bi birigi li, ka gbubi li ka kpi, ka Naawuni zuɣu a nambɔɣu ka a kpi aljana. Di bi so ni a chaŋ ti birigi, a birigiya a ni bi naai, a ni bi lan yiɣisi. Dama niriba pam bi zaŋ chɛfurilim maa na n-niŋ bɛ niŋgbuŋ ni na n-chaŋ ti deei tima maa ka di nyɛla chɛfurilim maa n-ka n-ka niŋ di puuni. N-ka deei wun noli bɛ yaanima, bɛ bimbonima n-niŋ ni wun noli bee bimbo ka bɛ yɛra. To, bɛ karila bɛ yaanima n-ka n-ka bɛ yaanima maa zaa n-zaŋ niŋ di puuni. Allahu Akbar. Ni o a yɛn kana a yɛmi n yɛli azima di yɛn kom ti ti n yɛ maa man ʒi Dagbanli maa Dagban paɣa ku wuhiri ba maa na n yɛli azima di yɛn kom ti ti n yɛ bimbo n yɛ wumbe ka boori kom maa bahira saha shirikunim ka shirikunim nyɛ di zaa maa di bi viɛla Naawuni yihi n ti di puuni kuli zaŋ maŋ ti Naawuni tin kpalim ʒi zaamani shɛli ŋɔ kpibu maa bi lan waɣa bee ka lala Da haka ti daa wumdi kaman nir yi kpina din yuui ka so maa lan kpi. Amaa ti bela ahiri zamaani m-bala maa. Ti ni be ahiri zamaani, ti ku yɛn kpirila pampam ni nti ha biɛhi ku neegi a yɛn kali ninvuɣ shɛb bɛn kpi a ku tooi kali ba. Ti ku yɛn kpiri pam. A mi mi biɛɣu m-be dali ka n kpira, ka a niŋ ŋɔ maa ka na bi niŋ tuuba ka zaŋ li a kpi ni mirisi a yɛlli m-bala maa. Di zuɣu ka o kpahiri ti zuɣu ni. A nya, a mi kaman Naawuni o yuri ti pam. Nyam o ni kpahiri ti zuɣu ni yɛri ti shɛm maa ni ti mira ti di zaŋ binshɛɣu pahi Naawuni zuɣu n-jɛm. A nyala boo? Ka ti niŋ li fatulka bimbo. Fatulqa fi jahannama maluman madhura. Iyazu billah. Ka bɛ ti to a niŋ fatatruhu fi jahannama. Ka bɛ ti to a niŋ jahannama puuni. A tum tuumbiɛri balibu kam zaaha, a tum tuun shɛŋa ka zaŋ kana Duuma Naawuni sani, ka di pala ka shirku ku ka di puuni, ka a kana Naawuni, a kpi n-chaŋ Naawuni ŋuna Rahman Naa nyɛ ŋun baɣa kani, o ni tooi ku zaŋ ku pii tuun yiŋga zaŋ niŋ zuɣu a nambɔɣu. Ka kpi ka a chaŋ ti kpe alijanda. Amaa ka a mi a mi ni feesi a yɛla pam ka lan ka a chaŋ ti kpe alijanda. Amaa a ku zaŋ shiriku din ŋub zaɣ gaŋ ku pahi di zuɣu, to yɛlli n-nyɛ a maa, di ku tooi lan pii yaha. A ku yɛn gbubila shiriku maa shee a kpɛla buɣim ni. Naawuni kum ti ni buɣim ni. Nyin dee ku bi a ku bo na so pahi Naawuni zuɣu. Naawuni zuɣu ka bɔra nyin tummi aliheri tuma binshɛɣukam m-puhi jiŋa nyaŋ so kam, ka mi ku bilifi na so pahi Naawuni zuɣu, to di naai lala zuɣu maa a kpibidila buɣim ni ka yɛn chaŋ. Di zuɣu ka o yɛri maa, Ni ka bɛ ti to a niŋ jahannama buɣim ni, bee o, Talumbuka nafsaka, ka a maŋmaŋ lan galindi a maŋa. Ka a maŋ lan galinda a maŋa, ka nyɛvili maa ka di lan galinda a ba, a ni ŋun nyɛvili zom Naawuni, a ni ti zaŋ mi ka a ti kpɛri shɛli ŋɔ maa, a bi nya a tab yaakazanima, bɛ daa gbibila Naawuni kɔŋko, bɛ daa bi zaŋ so Naawuni so pahi bɛ zuɣu, ka a zo dabiɛm n-chaŋ n-niŋ chaŋ niŋ shirikunima n-zaŋ shiriku yɛtɔɣa be a zuɣu ni, zuŋɔ nyin chɛ, zuŋɔ nyin zaŋ ma kpɛri di buɣim ni la. Naawuni zom ti nambɔɣu. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا. To mana na ku bi sani kana yɛri ba, atarakum rabbukum bilbanin, din bɔŋɔ yi gahimmi piigi paɣaba zaŋ ti yi Duuma Naawuni, ni yi Duuma Naawuni ŋuni nyɛ o bihi, o bihi nyɛla bipuɣinsi bee o N na Naawuni mi nyɛla bipuɣinsi, ŋun bihi nyɛ bipuɣinsi zaŋ yi malaaikunim ni ma, wa tahaza li nafsihi minhu, ka bɛ naan zaŋ bɛ maŋa, ka bɛ naan zaŋ pay dabba tila bɛ maŋa, ka naan ni Naawuni malila bipuɣinsi ni bɛ ni nyɛ malaaikati inaasan, malaikanim shɛba, malaikanima ni paɣaba m-bala, Naawuni bipuɣinsi m-bala. Ʒilinsi saha maa laa ka bɛ daa yi yɛra, Naawuni zom ti nambɔɣu. Innakum lataquluna qawlan azima. Ka saha ka nima naan bi zani li ka yɛri ba, Yinima yɛtɔɣ biɛri zaa ka yi yɛli ma, yɛtɔɣ kara zaa ka yi yɛli ma, yi yɛli yɛtɔɣ shɛli din nyɛ yɛtɔɣa din galisi, din daazaaba galisi tu n-ti lan ʒi din galisi pa shɛli polo. Wula ka Naawuni yɛn nam malaikunima ka chaɣ bɛ tumdi tuma, ka puhi ba ka bɛ tumdi tuma tir o, ka yɛli nti yɛli ni Naawuni bipuɣinsi n-nyɛ malaikanima? Naawuni malila paɣa ni bipuɣiŋga. Ni bipuɣinsi n-nyɛ malaikunima, ka shɛba mi naan yɛli ni Naana Mariam bia Anabi Isa, alayhi salatu wa salam, Naawuni Naawuni bia m-bala. Ti chaŋ ka Naana Mariam, o bia n-nyɛ, Naawuni bia n-nyɛ Anabi Isa, miri saha o paɣa n-nyɛ Naana Mariam, bee ka lala? Ɛhɛ, subhanallah, Naawuni ka paɣa balle bia, Naawuni m-bala, ŋuni n-nam ti, ka chaŋ ti ni lee nyɛ paɣaba mini dabba, n-naan chaŋ ti naan dɔɣiri taba. Di zuɣu Naawuni nam galisiya pam ni ti zaŋ lala yɛtɔɣa zaŋ ti o. Di zuɣu ka Naawuni bɔhiri ba maa, Yi gahimmi piibu, yi gahim piidi bipuɣinsi zaŋ ti la yi ba, yi Duuma, Rabbukum, yi Duuma, ka naan zaŋla bidibisi ti yi maŋmaŋa bee? Ka daa bi yɛli ni malaikanim nyɛla bɛn bo? Inaasa, Malaikunim nyɛla paɣiba, Naawuni bipuɣinsi m-bala. To, ti chama. Innakum lataquluuna qawlan aziima. Ni baŋmiya kadama yinim yaa yi yɛtɔɣ shɛli din bara n-ti n Duuma Naawuni, aziiman maa, yɛtɔɣ shɛli din nyɛ din galisi, din nyɛ fil ukubatin wa yuqaalu fil firyatin ala Allahi, Naawuni zom ti nambɔɣu. Yi yɛtɔɣ kara din nyɛ ʒi kara n-ti yi Duuma Naawuni, to malimiya shɛli di daazaaba gbaabu. Yi bi niŋ tuuba ka na ku be di puuni, di daazaaba gbaabu di zooya pam n-tin ya. Naawuni yihi n-ti di puuni. Ban na bi kpe, Naawuni di lan chaɣ ti kpe. Ban pun kpe m-be di, Naawuni yihim ba. A ku yɛn nyami ka so ku beni ka miisim ti kul miig o. Naawuni di pun lariga maa na, ka o ti kul miig o n-na dahim o n-gbaagi ariziki maa, to di saha yɔɣu ka o yɛn kpe maa. Ka mɔya ti chani kpe, mɔri ti chani kpe, ti chani kpe, lala ka bɛ kuli yɛn niŋ hali nti birigi o. Di saha ti yi doli dunia daɣiri ŋɔ maa zuɣu yaa, ti yɛn birigimi. Zuɣu ti kpaŋ ti maŋa ka ti yihi ti maŋ ka chɛnchɛ ka chɛ lala binyɛra maa. Mi kaman doro yi gbaagi a Naawuni n-ti a, fara yi gbaagi a Naawuni n-ti a, a bihi ka o niŋ wula, Naawuni n-ti a, a dɔɣiri mi ka o deeri ba, ka a dɔɣira ka o deeri ba, Naawuni n-ti a. Naawuni n-ti a. So beni ka o ku yi sandɔɣu hali ti kurigi ka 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 bia gaŋa, o mi ka yaaŋa, ka naan chɛ so mi ka o yiɣisina ka naan bi chɛ o o bi zalifu gba lee bi ti dɔɣi bia. Amaa ka o mi Naawuni ka zaŋ ti Naawuni, o zaŋ ti Naawuni maa o bia zaa be chiyaama gul o. O kpi o suhu ni paligi. Amaa ka ti shɛba beni ti ni mi yɛn zaŋ ti Naawuni ti yɛn kpi n-kpɛla taali ŋɔ puuni hali nti di kurigi. Ka bi lan dɔɣi, ka kul kpe taali puuni, ka yɛli ni zaɣili n-niŋ o, zaɣili n-chɛ ka o bi dɔɣira, kpe ŋɔ n-chɛ ka o bi niŋdi kaza kaza, di zaa maa Naawuni zaɣisili. Ti chɛ lala binyɛra maa zaa, ka zaŋ yɛlli kam jɛli Naawuni. Naawuni dahindi ti ni o nyɛ ti iimaani. A ni bo, a ni kul tum tuun shɛli kam zaa ha, a yi niŋdi a ni niŋdi zaɣ viɛlli la, a ni niŋdi zaɣ biɛri la, nyin mi li mi. Naawuni mi di zaa ka di doya. Di zuɣu o mali dabisi shɛli ŋɔ din yɛn kana ka o ku dahim ma, n-dahima n-dahima ni liɣiri, n-dahima ni fara. To so beni ŋɔ n-dahima ni laɣ kara. Ka o nyɛ laɣ kara maa ka di dumba ni saha shɛli o ti nyɛ liɣiri an ra'ahu stagna bee o ti ku nyɛ buni di saha ka o kpeeri yira. Naawuni zom ti nambɔɣu. Dinzuɣu ka liɣiri zaa yɛn deei n yɛn sɔŋ ninsala. Laɣ shɛŋa beni zuɣu a yɛn suhi a suhu ni Naawuni ti ma alibarika liɣiri. Laɣ shɛli din yɛn zaŋ ma ti kpɛhi alijanda ni. A yɛn tooi mali shɛli n-teeri a nuu ka di dihiri daŋ ka tumdi Naawuni tuma. Amaa a yɛn chaŋ ti zaŋ shɛli ka di nyɛla din yɛn be kirikirikiri ka di nyɛ din kpɛrila taya puuni. Taya puuni ka di yɛn kpɛra, din ŋɔ ŋuna zuɣubiɛtali m-bala maa, ti suhuri bɔri dina, ti ku suhirila Naawuni. A yɛn lirigi ma liɣiri ka di nyɛla di ti yɛn ʒimi n-kpɛri buɣim Duuma Naawuni, chɛli ma ka n ku be ni be shɛm ŋɔ. A mi yɛn lirigi ma ka di nyɛla din yɛn chɛ ka n tum aliheri tuma ka a zaŋ sɔŋ ma biɛɣu ni chiyaama. Alhamdulillah, Naawuni zom ti nambɔɣu. Tɔ ti chɛmi. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا. To na bi sani kana kuli maa pahiri ti sarafna bi fi hadha al-Qur'an bayyana fi hadha al-Qur'an wa'd ni o niŋ alikauli lala Qur'an ŋɔ puuni alikauli be din ni ka o niŋli bayaan zaŋ ti ti azaaba gbaabu be di ni azaaba gbaabu be ni domi zomi dabiɛm A nyɛla bɛ ka yi teeri yi Duuma Naawuni yɛla, ka shɛlikam zaa o ni zaŋ Kuran ŋɔ ti ka di teeri Naawuni yɛla ŋɔ maa yaa, din nyɛ alikauli ŋɔ, din nyɛ alikauli be di puuni, a yi niŋ ŋɔ a ni chaŋ ti kpe alijanna, a yi niŋ ŋɔ a ni chaŋ ti kpe buɣim ni. Kuran ni yɛri ti shɛli m-bala maa, ka o yɛli ni ka shɛlikam zaa o zaŋ ŋɔ maa yaa, likay ta'azu, o zaŋ Kuran ŋɔ maa n-niŋdi bayaan zaŋ ti ti maa yaa, ka shɛlikam zaa ti zaŋ niŋ ti maŋ wa'azu. Ti zaŋ niŋ ti maŋ wa'azu niŋ wula? M-baŋ Naawuni. Ka chɛ yɛtɔɣ shɛli kam zaa din pa Naawuni dini. Wama yaziduhum illa nufura. Amaa n Duuma Naawuni yɛri Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, O ni kul zaŋ Kur'an maa na n-ti na n-ti a ka yɛri yɛtɔɣa ŋɔ tiri ba ka bɛ wum ka a karindi tiri ba ban garim yɛri tiri ba shɛba n-daa deei ka shɛba bi deei ka yɛri bɛ yubu bɛ zaa bi ti niŋ halaka. To di zuɣu lala nim ŋɔ maa gba zaa ha, a niriba ŋɔ maa gba zaa dini n-kuli bala maa. Ni zaŋ Kur'an niŋ bayaani zaŋ ti a ŋɔ maa yaa ni a yi wuhiri ba, a ni niŋ ŋɔ di viɛla, a sa n-tiligi, a yi kpa ŋɔ polo ŋɔ di sa bi viɛla, sa din shɛtan sɔŋ m-bala maa, a sa n-kɔhi lu. To n zaŋ mi ti a ni a karim tiri ba yaa ka di niŋ ba wa'azu m-pahi ba imaani, amaa di bi pahiri ba, wa maa yaziduhum wa'idul Kur'an, Kur'an varisigu maa di bi pahiri ba binshɛɣu illaa bimbo. Nufuura to nufuura di daa pahiri ba la katiŋ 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 chandi di zaŋ ba chanila katiŋa ka chɛri bimbo anil iman to ba adan anil iman di zaŋ ba mi tahiri katiŋ katiŋ ka chɛri imaani Naawuni zuɣu n-ti nambɔɣu ka mi ni kaman A ti Daanab Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ni karindi li maa o daa pun bi mi karim bee ka lala ka Naawuni ti zaŋ li ti o na maa n-wuhi li ka o mali karindi wuhiri ya maa o mi ni karindi binshɛŋa wuhiri ya maa yi nya di zaa yi ninni yi nya di zaa yi ninni ka bɔ n-chɛ ka yi bi deera to di saha Shɛtaani nyaŋ bini maa naan chaŋ ti niŋ wum ka zaŋ tum tuma naan chaŋ sokam wum ka zaŋ tum tuma ka di lan ka di lan chaŋ ti deei n-gbaai din bi niŋ din bi niŋ kamaata ka sokam wum ka zaŋ li ka zaŋ li tum tuma ka dabisili maa ti yɛn paai ka Duuma naa ka o niŋ o zaŋ o nimbɔɣu maa zaŋ m-pili ti zaaha. To ti chana. Kul law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun. To Naawuni sɔŋ ti nambɔɣu. Law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun. Kama bɛ ku mali bɛ di mali naa na so yaha. Kaman bɛ kaman bɛ ni yɛri bɛ ni yɛri shɛm maa. Bɛ saha bɛ naan niŋ wula? Idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Allahu akbar. Din ŋɔ ŋuna bɛ naan niŋ wula? Talabu ila zil arshi sabila. Qadaran wa manzilatan wa yuqalu su'udan. Naawuni zom ti nambɔɣu. Chɛfurinima, ninsalinim di, to ninsalinima ka bɛ zaŋ Naawuni yɛtɔɣa labi ma ka naan booni ba chɛfurinim maa. Nanzu ka naan booni ba chɛfurinim maa. Bɛ di ku mali aliha, bɛ buɣa maa zaa ka bɛ zaŋ booni nanima, ka bɛ zaŋ booni Naawuni, ka Naawuni mi pa zaɣ yini, Naawuni mi nyɛla zaɣ gaŋa, ka yini ti malila buɣa ŋɔ ka bɛ nyɛla zaɣ bɔbili, sokam mali o buɣili, ka a mi ka ti Daadam Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka a mini ka o kana Kaaba puuni buɣa dibaa lahi beni daa beni Kaaba puuni buɣa kuɣusita ni pihiyɔbu ni chenji sokam malila buɣuli so naan so Naawuni yaa beni ka di nyɛla na bɔbili Naawuni ka o nyɛ na ni o nyɛ kuɣusita ni chenji a ni ŋɔ Naawuni m-bala ŋuni tum tuma ŋuni tum tuma di saha maa na sokam zaa yɛn niŋla wula naa kam yɛn bɔri o yu bee Naawuni nyɛla zaɣ gaŋ naa kɔŋko. Ka o daa yi di mali naa maa gba, yi naan niŋ o la, yi naan lan bo al'arshi naa ŋɔ sani soli. Sɔŋsim. Naawuni zom ti niŋbu. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. To n Duuma Naawuni bi zani ka yɛri ti ni subhanahu wa ta'ala bee o n Duuma Naawuni subhanahu o nam niŋ kasi o nam niŋ kasi ni o mali bia o nam niŋ kasi ni o mali paɣa o nam niŋ kasi ni o mali bia bee ka o mali paɣa. Naawuni nam niŋ kasi ni lala, o nam niŋ kasi ka du. Di zuɣu Naawuni ka paɣa, o mi ka bia. Ni yɛtɔɣ shɛli, amaa bɛ mi yɛkuuluuna bɛ. Amma yaquluuna uluwan kabiira. Ni bɛ ni yɛri yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa zaŋ yi shiriku shiriku yɛtɔɣa ŋɔ maa na, ka di nyɛ di niŋ wula? Di nyɛ din kul nyɛ ala kulli shay'in kabiiran, Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni o ka o ka paɣa o ka bia nam maa ka ŋun ku nyɛ o Naawuni o ko m-beni ka naan niŋ wula ka piligi nam o yɛn pili nam ka o nam tiŋgbani ka nam ti zaaha ka nam ka nam biɛla o bi o dii bi pili di nam ti ni ninsalim zaa ni zaŋ sɔŋ na lihiya o ni nam ti shɛm ka ti ti ʒiya ti ni ʒi shɛli ŋɔ maa zuɣu o nam galisiya pam ni zaŋ o yi zaŋ shiriku zaŋdi kpihiri o nam yɛltɔɣa puuni. Naawuni nam galisiya. Limi o ni pili nam shɛm. O ni pili nam o ni pili nam ti yaba Adam ti yaba Adam kɔŋko ka o pili nam bee ka lala. O ni nam ti yaba Adam maa ka ti yaba Adam doni ti yaba Adam o daa bi gbihira ka Naawuni ti labi gom maa niŋ o nini na ka o gbihi. Sa o ni niŋ o ka chɛ ka o be alizanda polo ŋɔ maa o nyɛ shɛlikam ka di nyɛla niri mini o jaa niri mini o jaa ka o ni o jaa ka o ni o jaanima ka o ti ʒiya gom o ni ʒiya gom ti yɛn neegi o ni labi gom niŋ o ka o gbihi nti yɛn neegi o neemi ka Naawuni niŋ wula. Ka Naawuni yihi o sapiri kɔbu bee o n-zaŋ n yɛli ni di leemi Hawa. Adam maa dunia zaa ba, Hawa mi dunia zaa ma. Ka di lebi ka kɔbu maa ka di lebi paɣa. Ka o ti neei o ni neei ka nya o, ka Malaku naai ni ti bɔhim o nya o ni tooi baŋ li. Ka bɛ naan bɔhi ka ŋun lee bɔŋɔ maa, ka o baŋ li ka yɛli ba, M paɣa m-bala. Ka Naawuni ti o baŋsim, ka o naan tabisi ka niŋ di tabisi yom asarachi. Ŋun yɛn bo nyɛla asarachi, sarachi nyɛ din sani, ka niŋ niŋ solachi ti Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka di nyɛla Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dunia bahigu ka o yɛn nyɛli, ŋun ti yɛn nyɛ Anabinim zaa bahigu. Amaa ka o na kani, ka yuli maa tabiya, ka o yuli maa ka di tabi Alizanda dundoli ni. A ni ku sabi o yuli pa La ilaha illallah Muhammadan Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. So an ti yɛba dam daa ku o daa ku niŋ o ka o yiɣisi o yiɣisi zani ka nyɛ yuli maa n tibira a booni duma Naawuni a pun niŋ so ka naan nam ma ŋɔ maa ka Naawuni yɛli o n na bi nam a zuliya puuni ka o yɛn yina pun zaŋ o yuli maa ka di bɛ zuɣusaa ka di bɛni to di zuɣu ti yɛba Adam mini ti paɣa Awa bɛn ʒini bɛn be alizanda puuni ka ti tooi tooi lan kuli tɔŋ ti ku yɛn ŋma ti ku yɛn woola jia jia Bɛ ni ʒini ti n dɔɣi bi dɔɣila o bɛ dɔɣi first second bɛ dɔɣi bɛ dɔɣi yim paɣa ni doo yim paɣa ni doo bihi puli pishi ka o kpuɣi bihi pihinahi to puli pishi bihi pihinahi ŋɔ di daa niŋya ka yino ku yino ka che ka di kpalim a la pihinahi yini ka bee to pihinahi yini ka ŋɔ ni ka ti dunia zaa yina ti lan ban kpinkpi hali ti paai ti lan shɛba ban dɔɣi ti gba zaa ŋɔ maa ka ti gba na dɔɣiri chani ŋɔ maa Ka ti ni ti ni ti ni dɔɣi chani ŋɔ, ti ni mi dee ti ni ʒi din yɛn din na din na yɛn din na beni, amaa Naawuni ŋun mila din na beni. Ŋun mila ti ni ʒiya ŋɔ, Naawuni ŋun mila bi shɛba ti ni na yɛn dɔɣi shɛba, ti yaasi mini yaasi bɛ ni na yɛn dɔɣi shɛba ka dunia maa yiɣisi, ŋun mila bɛ zaa kanli ka ʒiya maa. A nya lala Naawuni ŋɔ maa ka ti yɛn ni o malila paɣa ka mali bia? Lala Duuma ŋɔ maa. To di zuɣu Naawuni ŋɔ rahima naa n-nyɛ o, hikima naa n-nyɛ o. Di zuɣu niriba ayi shɛba ban daa niriba niriba pihinahi yini ka ŋɔ ni ka ti zahi ŋɔ yina ka bɛ ka bɛ ka bɛ kpuɣiri dɔɣiri paɣa ŋɔ mini ŋun bɔŋɔ ŋɔ mini ŋun bɔŋɔ kpɛm sani la o kpuɣi m bia sani ŋɔ maa ban pa o zuɣu la paɣa la niŋ amiliya ka o gba zaa mi kpuɣi o mini ŋun yina maa niŋ amiliya lala ni ka daa kana ka kpɛm sani maa daa niŋ jirimankai ka shɛtan daa nyɛ ŋɔ ka o niŋ wula ka o daa birigi maa. Ka ka daa ku o tuzoli maa ka di kpalim bɛ ninvuɣ pihinahi maa. Di ti pun yɛri di tam kam zaaha. Ti ti lan nya saha ti ni tooi lan n tooi lan tɔɣisi di zaaha yaa Naawuni zom ti nambɔɣu. To di zuɣu ti Duuma Naawuni o nam duya pam ka galisi ni ŋun mi nyɛ wula? Ŋun nyɛ ŋun nam din du n-galisi n-gari binshɛɣukam zaaha. To ti chami tusabbihu bɛ tam lan kani bɛ to Naawuni zom ti nambɔɣu. Di saha maa naai. To ti yɛn zaŋla ma ti ni tooi niŋ Saha ti saha na ti ti Quran maa ka ti yɛn zani kpe maa ka lee kana ti kpuɣi ti yɛtɔɣa ŋɔ mi biɛla ti ni sa tɔɣisi yɛtɔɣa shɛŋa biɛla n-chaŋ maa. Ti sa tɔɣisi yɛtɔɣa pam ka niriba pam mi kuɣili na zaŋ kpa ti paɣaba maa polo maa niriba pam mi kuɣili na ka yɛri yɛtɔɣa pam bɛ niŋ tuuba nima bɛ ku lan pahi lala. Bɛ na ʒin wum waazu ŋɔ, amaa bɛ ni sa wum waazu ŋɔ maa, bɛ niŋ tuuba ku lan pahi lala. Ka shɛba mi ni ban wumdi ya, amaa bɛ tɛhimi kaman dee ka yɛlimaŋli n-dii nyɛ li. Naawuni zom ti nambɔɣu, di zuɣu Naawuni chɛ ti mini ba zaa taali. Paɣiba yɛtɔɣa maa, di sa niŋ, di sa kpe ba pam. Di zuɣu ka ka chɛ dabba maa gba zaa ha n-ti na so ni ti saha maa niŋ kani maa, ti ti kul niŋ biɛlabiɛla chana. Ti dabba gba zaa di tuya ni ti yuli paɣiba viɛnyɛliŋga. Doo di zo ka chɛ paɣa. Doo di niŋ paɣa yɛrɛyɛrɛ zaŋ o yili kaman kalmu'allaka bee kaman binchɛra ka o zaŋ yili la. Di zaŋ di zaŋ o yili lala. Kpaŋ amaŋ ka a niŋdi o viɛnyɛliŋga. A bi niŋ viɛnyɛliŋga biɛɣu n-chɛ ma, a gba sa ni ʒini a ni je shɛli polo ʒini maa. Naawuni zom ti nambɔɣu. Di zuɣu ti ni kul yɛri paɣiba maa dini maa mini dabba maa zaa zaɣ yinsi n-kul nyɛ li. Hadisi kana ka yɛra ka yɛri ti ni iza da'a rajulu imra'atahu ila firashihi ni doo ti boli o paɣa n-kani o bindoo zuɣu falam ta'atihi ka o bi kana ka o bi kana fabata gadbaana alayha ka doo ŋɔ ka doo ŋɔ gbihi doo ŋɔ dɔniya n-gbihi ni ni sujee paɣa maa sujee La'anataha malaa'ikat hatta tusbiha, Malakuni yɛn narila paɣa maa hali ka biɛɣu ti neegi. A ni malakuni ti narindi nyin paɣa, a ni tooi niŋ alibarika. Di do ti kpaŋ ti maŋa. Naɣila ŋun naɣ mali doro, doro n-gbaaga, kpaŋ maŋ ka o baŋ kaman doro gbaaga. A mali doro, di ku tooi lan mir o. O baŋ lala, o gba zaa ku lan zaŋ, o gba ku deei, o ku bola bee ŋma ʒiri. Amaa ka di ku nyɛla ti ku beni ŋɔ ti suhuyini ka ti niŋ bɔra, ma yi ti bɔri yi dan ka n naan chaŋ, ma yi ti je o ka, ma yi ti ka o saha, o kana yɛn kar o mi. Di zaaha a kar o la to malakuni n-narinda hali hal ka biɛɣu ti neegi. To saha a shikuru yɛn doya, a shikuru yɛn beni ka malakuni n-narinda, a yɛla ni chaŋ tooni. Di ku chaŋ tooni. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni chɛ ti ti yi paŋ ti. Di zuɣu hadisi maa hadisi maa bɛ deeri li ka di yɛltɔɣa di kpɛm pam di yɛltɔɣa di kpɛm pam di zooya di yɛltɔɣa galisiya Naawuni niŋ ti katari ka chaŋ ti zaŋ n tum tuma ka sokam zaa ha ŋun be doo yili ka a kpaŋ a maŋa ka doo maa suhu bi yiɣisiri bahiri a zuɣu a ku tum a ku tum zaɣ biɛɣu ka o suhu yiɣisi ka a gbani tiŋ ka yɛli n bɔri gaafara chɛli paŋ ma n bɔri gaafara chɛli paŋ ŋun chɛm paŋa Amaa o mi suhu o ni kuli yɛli ku chani paɣa ka ku tahiri yɛra nyin zaŋ suɣilo. Aya o mi yi nya a di zaŋ taali Naawuni yɛli ni ti yi niŋ a ni ti ti niŋ lala binyɛra ŋɔ maa bɛ ni niŋ ti bɛ ban ŋmɛmi ti ŋmɛri bibihi bɛ di ŋmɛ a pam o di ŋmɛ a nini polo ka ti saɣim a nini ni. Amaa shɛba ban ŋmɛri lala ŋmɛra di bi tu kamata dabba maa gba ni bɛ di ŋmɛri lala ŋmɛri maa bɛ niŋ li balim balim n-tiri ti Naawuni zom ti nambɔɣu. Saha doo mi yi ʒiya doo mi yi mali paɣa ka nya paɣa maa ka paɣa maa be hali shɛli din bi viɛla Ka o lihiri o ka o be halali halli maa puuni, di bi niŋ kamaata. Di zuɣu ka ti sa yɛri maa, paɣa shɛba gba koori na ni bɛ bi mi ni kaman gbali maa n-zaŋ n-zaŋ cheen niŋ gbali maa ka chani maa ni di bi viɛla. Di shee bɛ ni sa wum maa kaman di bi viɛli maa. Yɛlimaŋli di bi viɛla. Di zuɣu Naawuni yihim ba di puuni ni ŋun yɛn niŋ ŋun ni chɛ. Amaa pa shɛli n yi lan labi yɛli li yaa, o tab gba zaŋ o da bɛ ninvuɣ bɔbili n-niŋdi li. Ŋun mi yɛn ŋun mi sa ka o yi wum li ka yɛri ka yɛri so so bisa taambu ni o yaa ku zaŋ o yɛtɔɣa gbaliŋ chaŋ ka ti ban polo. Di zuɣu ni n lan labi yɛli li ka bɛ wum, ka shɛba bɛ yi wumya, bɛ gba ni niŋ imaani ka zaɣisi lala gbaliŋ ŋɔ maa, ka zaɣisi lala binyɛra ŋɔ maa. Di pala ɛɛn paɣa maa, paɣa shɛba ku yɛri a bahi, pala ɛɛn paɣa yi kpe loori, kpi duhi loori taali n-nyɛ ni o duhi loori o. A yi mali loori ni ka duhiri li ka taali, paɣa shɛba ku beni, a ku nya o ku ye o dahabaya ŋɔ fine m-musi o sariga ka duhiri o loori. Alhamdulillah, maliku ni salim o. O shee chana o ni bi damda, a nyɛla bɔ? O shee chana o ni bi damda. Nyam deei karachi paɣaba ŋɔ bɛ pam ban be ofiisi nim ni bɛ pam o ku yɛn sula nɛma maa viɛnyɛliŋga ku ye o daabaya maa. A yi ye abaya nim maa m mali a maŋ fain zaŋ kana ti ʒiya maa doo gba yi ku nya o suhu bi tooi tɛhiri lala binyɛra. O nya o suhu bi tooi tɛhiri lala binyɛra. Amaa a yi zaŋ li a kana ti ʒiya ka a ni dini maa ŋɔ to saha dini maa dini maa n-tiri yɛtɔɣa na yɛtɔɣa maa na. Zuɣu Naawuni o yihi n-ti paɣaba maa lala binyɛra ni. Naawuni chaɣ ti nya laɣ kara n-zaŋ da nɛma viɛla n-zaŋ daabayanim maa ni sariti maa n-ti ti ni sa yɛli shɛba la neesinima. Zuɣu ti yɛla n-galisi na ka bɛ kul ka ban mi bi pahi maa ka bɛ gba beni. Zuɣu Naawuni chɛ ka ban mi bi pa sariga ŋɔ maa naan chɛ ka bɛ pa n-ti a. Baŋli bɛ bi dii bi zabiri bɛ bi zabiri ba ni bɛ di dirɛsi lala binyɛra kana ka chɛ tiŋ kam ti ku yɛn gari bɛ ni ku yɛri bɛ daabayanima. To di zuɣu do shɛba mi beni. Ni bɛ zaɣisiya do shɛba ban beni bɛ zaɣisiya ni paɣiri muɣisi o maŋ lala, naari muɣisi a maŋ lala. To do so ŋun ti yɛn ni paɣiri muɣisi o maŋa, to lala doo maa adiini kani. Adiini maa yi beni viɛnyɛla ka o yɛn ni paɣiri muɣisi o maŋa. O ni muɣisi o maŋ maa zaɣ viɛlli nyɛli ka bɛ sa bi nyɛ n doo ŋɔ maŋmaŋ laara. Bɔ n-ti chɛ ka ŋun ti chaɣ ti zaa ti yɛri a bayanim ŋɔ? Nyɛ ŋun ti chaɣ ti zaa ti yɛri a bayanim ŋɔ. Dahin shɛli din ku niŋ ka Alhaji Alolo ka ti ku beni la bi beni maa ka o ma beni ka ti limsiri ti maŋa n-sɔri neen timsa ka ti paai ka o ma kalinsi nyaaŋa m-bala maa ka o mini karachinim ti doli. O mini karachinim ŋɔ ni doli maa ka bɛ nya karachi paɣiba. Karachi paɣiba ni niŋ wula? Bɛ ni she kaba ka zaŋ zaɣ yini bɔbi Naawuni zuɣu ka n gba dii zaŋ chinchini maa, n tamla chinchini maa yuli, eh, ka n gba kpuɣi chinchini maa ti ti ya, ka bɛ dii she kaba maa ka di zaŋ zaɣ yiŋga maa ti ma, ka zaŋ pahi ka n dii kpuɣi zaɣ maa n dii bɔbi pahi, n dii kpɛna, mali ku kpɛna nti chibisi ka yi, oho, bɔ m-bala, bɔɣa mini shɛm maa, chɔ, ti ni pirigi bɔɣa mini shɛm maa, ku tahi n zuɣu ka n guli o ti pirigi li zuɣu, dindali ka n chɛli hali di zuɣu ka ti pini hijaabi yɛbu hali ni zuɣu, Naawuni zom ti nambɔɣu. Di zuɣu di simsi ni ka nyin doo ti yɛli ni paɣa maa ni o di muɣisi o maŋa. Zuŋɔ ni dabba maa pam bi zaɣisi ni paɣiri muɣisi bɛ maŋa. To ti nya bɛ paɣaba maa shɛba maa, paɣaba maa ka ta, paɣaba maa shɛba yaa ni dabba maa zaɣisi ka ban gba chani lala maa. Zuŋɔ Naawuni chɛ ka dabba maa wum Naawuni yɛtɔɣa ka chaɣ bɛ limsiri bɛ maŋa. Naawuni niŋ ti mini ba zaa ka tari. Naawuni niŋ ti ka tari. To ni paɣa, paɣa m-bɔŋɔ, di bi niŋ ka, di bi niŋ halasi ti paɣa ni a lo noli ka di nyɛ naafila, naafila ka a yɛn lo, ka a yi dan bi mi di yɛla. Di simsi ni a yɛn lo naafila ka ni lɔri o naafila noli, ka a yi dan miriya ka a yi dan m malila n yɛn lola noli naafila ka n yɛn lo atani bee atalaata alahamisi noli. A yɛn lo naafila ŋɔ maa ka a yɛl o ka o miri ya la zali. Na a bi yɛl o, a bi yɛl o ka o miri ya la zali, di saha ka o ti miri a na ka a lo noli, di saha kpe ka o ti bɔr a, amaa di jɛm ni di kahigi bahi na. To daa bi zo n-ti na m-bɔŋɔ. Ka o ti bɔri ni o miri a na, ka a mi niŋ wula? Ka a mi lo noli. Di saha a noli maa di lahi mali anfaani. Noli maa ka anfaani. To di zuɣu ni a di lo noli, a di lo noli ka do, naafila noli ka doo ŋɔ bi mi di yɛla. Chɛ o mi di yɛla, o ni lahi saɣi bɔl a, o ku bɔl a. Amaa o bi mi di yɛla, maa ŋun bi mi di yɛla ŋɔ, tiŋ kam zaa ŋun tooi bɔri o paɣa, di ka taali shɛli Naawuni sani. To di zuɣu a mi a mi ni yɛn yi n-kpe yili shɛli bee n-chaŋ ti da binshɛɣu daa ni bee n-chaŋ ti puhi yaakaza Kpaŋmaŋ ka a niŋ o, a bo, a bo izini o sani. A bo izini o sani, ka yina n-dii chaŋ lala chandi maa, to a yina chaŋ lala chandi maa ni binshɛɣukam zaaha din be zimbihi shɛŋa ban be kuligu ni zaa bi narinda. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni chɛ ti taya paŋ ti. Di zuɣu ti shɛba beni ti tamdimi. Ti ban tamdi maa, Naawuni chaɣ ti chɛ tambu. A pun daŋmi kpaŋ a maŋ yɛli a yidan ŋɔ zali ka o miri ya la zali. Din tooi niŋ ka n ti yɛn yi ka tam ka bi yɛla ka yi, bee ka a na ka yiŋ gba ka n yi. To to paɣ shɛb ban daa gari ba ŋɔ na, ban daa wum Naawuni yɛtɔɣa ŋɔ maa, bɛ daa tum tuma pam. O ku chaŋ shɛli pahila shee o yidan kana. O yidan yi bi kana, o bi yɛn chaŋ shɛli polo. Kaman ti sa teei paɣ la yɛtɔɣa la, Naawuni zom ti nambɔɣu. N chaɣ ti gba zaa zaŋ li ka di tum tuma. N tɛha sum ni ti ni zani kpe ŋɔ ka. To bini ŋɔ ka nira yɛn zaŋ wuhiya Naawuni yiko puuni Naawuni bɛ suŋ ti sani dee ti sani ti sani tɔɣisi di yɛltɔɣa binyɛra ŋɔ maa di yɛltɔɣa gba beni ka bɛ zaŋ li shɛba n-zaŋ li na maa ti bi teei di yɛla. To naa deei ti suhigu. Afa Ashimatu bi tali ŋuna, Aji Afishetu o timla bɔ adua. Bɛ kana Afa Ati Katakuradi m-bɔ adua ti bɛ ba ni bɛ ma. Mahdi Sagushɛɣu o siɣim ni Afa Fasila o gba bɔrila adua. Ti daalifanim ŋɔ puuni yino ni ti sɔŋ adua ti o zaŋ chaŋ shɛyaatiini nim zuɣu, Naawuni nyaŋ li ti o. M ma Kubra m ba Alasan paɣa, m ba Alasan Manika paɣa o bɔhi adua. M paɣa Alima bi Talimoona M ma Saudi Ajura ti karim paɣa o bɔhi adua ti karim paɣa yaha o bɔhi adua ka lahi yɛn ni ti suhi ni sama Naawuni yom sama maa ti ti Afa Fauziya ma Aji Bibi target Aji Awa yidana o timna ni sɔŋsim ka ti ŋun karindi maa gba ka lahi bɔri adua tiri Afa Saɣada o daa kani. To bambɔŋɔ maa zaa sooi tirila bɛ banima ni bɛ manima ni bɛ bihi ni yɛlimuɣisira maa zaa Naawuni mali li ti ti, ni dɔriti Naawuni nyaŋ di zaa ti To ti. shɛba nyɛla ban ka alaafee, barinima n-nyɛ ba, loori daa luhi luhi ba, loori luhi ba, bɛ zaŋla moto nti kpe n-kpe loorinima ni ka bɛ nya dansi ni gbaya kabisiya, bɔɣiri kabisiya. Ka n lee ti n-tuɣi tiri ba lahibali Naawuni dahima maa shɛli m-bala. Ku zaŋ o maŋ jɛli Naawuni. Di nyɛla din di nyɛla dini yɛn chɛ ka o nyɛvili di nyɛ Naawuni din ka Naawuni zaŋ sali ni o nyɛvili naagi. O ku o maŋ ku do tiŋgbani maa ni ka sali ni Naawuni ka bɔri gaafara Naawuni sani o ni tum tuun shɛŋa zaa ka di viɛli Naawuni chɛ li paŋ o. To o ku bela hali di puuni inshaallah di nyɛla Naawuni chɛmi ka o yiɣisi alhamdulillah o mi bi yiɣisi ka yɛn kpalim di puuni ka noma naan zooi ni gba ka o ti kpe alijanda. Naawuni niŋ ba katara amaa ti suhuri ni Naawuni chɛ ka bɛ nya alaafee ni accident maa di yaɣi di katariga Naawuni tim bɛ zaa alaafee. Ti daa fa gba zaa ni o puri ti gba puhiri o afa tahima o puhi ti Naawuni ti gba puhiri o Naawuni kpahim o baŋsim. To Naawuni yiko puuni n chiha n suhu ni Naawuni be suŋ ti sani bahi Naa yɛtɔɣa maa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إياك نعبد وإياك نستعين اللهم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين نستغفر الله لي وللمسلمين نستغفر الله لي وللمذنبين نستغفر الله لي وللخلق أجمعين نستغفر الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعددت لكل هول وشدة لا إله إلا الله ولكل هم وغم ما شاء الله ولكل نعمة الحمد لله ولكل أعجوبة سبحان الله ولكل ضيق حسبنا الله ولكل قضاء وقدر توكلت على الله ولكل مصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا الله آدم صفي الله لا إله إلا الله نوح نجي الله لا إله إلا الله داود خليفة الله لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله لا إله إلا الله موسى كلام الله لا إله إلا الله عيسى روح الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم يا كريم أكرم غزة يا رحمن ارحم غزة يا ناصر انصر غزة يا رزاق ارزق قوة غزة برحمتك يا عزيز يا غفار ويا رب العالمين اللهم إنا نشكو نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. أنت رب المستضعفين وأنت ربنا، إلى ما تكلنا يا الله، إلى ما تيان، إلى ما تكلنا يا منان، إلى ما تكلنا يا هنان، إلى ما تكلنا، إلى بعيد يتجهمنا أو إلى عدو ملكته أمرنا. إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي، ولكن عافيتك أوسع لنا من ذنوبنا. نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصرخ عليه أمر الدنيا والآخرة أن يحل بنا سخطك أو ينزل علينا عذابك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رحمن. من لنا سواك إذا دعونا أجابنا من كل باب يا رحمن. من لنا سواك إذا دعونا أجابنا من كل باب. اللهم يا نور النور تنور بالنور، تنور بالنور، والنور في نور نورك يا نور. اللهم احفظ بيوتنا بالقرآن، واحفظ قلوبنا بالقرآن، واحفظ حياتنا بالقرآن، واحفظ قبورنا بالقرآن، واحفظ أولادنا بالقرآن برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. يا رحيم يا رحمن، يا رحيم يا رحمن، يا رحيم يا رحمن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك يا كريم، برحمتك يا هنان يا منان، يا عالما لا يعلم، يا عالما لا يعلم، يا عالما لا يعلم، يا عالما لا يعلم. اللهم إنا نسألك يا الله، يا فرد، يا صمد، يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحدا. اللهم اكتب لنا حج البيت كالحرام، اللهم اكتب لنا حج البيت كالحرام، اللهم اكتب لنا حج البيت كالحرام. اللهم لا تخزنا يوم القيامة، لا تخزنا يوم القيامة، لا تفضحنا يوم القيامة. اللهم أخرجنا من الدنيا مسلمون، اللهم أخرجنا من الدنيا مسلمون، اللهم أخرجنا من الدنيا آخر كلمة شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ابعثنا مع نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وصحابة أجمعين، وأدخلنا الجنة الفردوس مع نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وصحابة أجمعين برحمتك يا عزيز يا غفار ويا رب العالمين. اللهم تقبل توبتنا، وتقبل صيامنا، وتقبل قيامنا، وتقبل ركوعنا، وتقبل سجودنا، وتقبل دعاءنا، وتقبل دعاءنا. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت شافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت شافي، لا شفاء إلا شفاء، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب الدنيا، وقنا عذاب الآخرة، وقنا عذاب الحياة، وقنا عذاب الممات، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب المنكر والنكير، وقنا عذاب الحساب، وقنا عذاب الشر المسيح الدجال، وقنا عذاب الصراط، وقنا عذاب الميزان، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب جهنم، وقنا عذاب السعير، وقنا عذاب الهتمة، وقنا عذاب الويل، وقنا عذاب الهمزة، وقنا عذاب السكر، وقنا عذاب اللملم، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين، أنت مولانا فانصرنا على القوم المشركين، أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين، أنت مولانا فانصرنا على القوم الجاهلين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على سيدنا محمد سيد المسلمين، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد المؤمنين، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الصائمين، اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله، آمين. لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله، آمين. لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله، آمين. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ti paɣa Naawuni, Naawuni niŋ ti katari. Ti ti puuni zaɣ gbarina ŋɔ, ti bi zaɣ di kana mi ka naan ku yɛn li ti puuni zaɣ gbariŋ nambɔɣu ka ti za daadua di ka ban be sambani ni za daadua ka di deegi Naawuni pali ni ti ti Naawuni pali sokam daadua. Naan chaɣiri paaba o yuli maa vice Aliyu Mamma o paɣa Aʒiramatu o bihi maa bɛ kana zuŋɔ bɛ kana ti bo Addu'a bi tahi sɔŋsim na n-ti bo addu'a ni bi ti bi lan maa Naawuni zom ba nambɔɣu. Naawuni chɛ bi kaya pahi ba. Bismillah. صلوا على نبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين. لا لا تنقضي أنت.